Guys, aku lagi pengen bikin slime. Terus bahannya itu ada 3 ya, Dek? 3 cara ya? 3 cara. Kalau mau pakai pewarna jadi 4. Aku lagi nggak pengen pakai. Ya, terus aku ini caranya lempok kan? Lempok. Terus gom. Terus gom, lem cair. Terus terus sama sabun cair. Terus aku udah bikin ini ya. Cara membikinnya, kita tuangkan lempok, lalu kita teteskan gom, boleh 2 tetesan, boleh 3 tetesan. Lalu kita tuangkan, udah kebuka ini. Lalu kita tuangkan sabun cair. Kita aduk-aduk pokoknya gini nih. Kasih lempok, kita aduk dengan rata dulu. Lalu kita kasih gom berapa tetesan gitulah, 2 atau 3. Kita aduk-aduk, terus kita kasih sabun cair, diaduk-aduk lagi. Lalu kita kasih pewarna. Kalau nggak pakai pewarna ya udah gitu aja, kita aduk-aduk terus sampai rata. Boleh dimasukin ke kulkas juga boleh, nggak dimasukin juga boleh. Kayak gini nih. Ini jadi kayak gini. Dan jangan lupa kalian subscribe, like, and comment. Jangan lupa kalian subscribe, like, comment, and share di bawah ini atau video ini. Jadi. Ini udah agak cair gitu ya. Ini tadi kan cair, kita aduk-aduk terus sampai rata banget. Jadi nggak cair deh. Agak nggak cair sih, sedang aja nih. Wah, salah. Bikinnya salah apa bener ya? Bener ya. Kalau nggak salah bener. Udah dulu ya. Terima kasih.